Jotono no lamsogo ani channel o, hwnkhe tamungno norok ani channel no subscribe khlaiya kho wngkha hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnam. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal notification ailainai. O notification wngkha hwnkhe Directorate of Tribal Welfare Department ni bwkhaktwi rwjakha, abo wngkha hwnkhe Government of Tripura. Hwnkhe phaidi official notification ailaiano. Omo khaito official notification. O notification rwjakmani abo to Government of Tripura, Directorate of Tribal Welfare ni bwkhaktwi notification rwjakha. O notification rwjakmani wngkha hwnkhe je National Scholarship Portal o je registration khlaiya khorok abo last date extend khlai rwjakha, abo wngkha hwnkhe to National Scholarship Portal. Abo ang official website ang video ni description o ri rwnai. Abo wngkha hwnkhe fresh tei je candidate renewal norok apply khlainani bagwi norok naising tongmani, haiya khe ba norok apply khlai maya khorok, norok apply khlai mannai, abo chini ST candidates rokni bagwi umbrella scheme je tongmani, pre-matric tei post-matric tongo o jaga o naidi, name of the scheme wngkha hwnkhe to pre-matric wngkha hwnkhe tei kaisa tongo post-matric scholarship, aboni date extend khlaijakha. Norok tabuk application registration, haiya khe submission, teisa norok resubmission, fresh haiya khe renewal khlai mannai up to norok 31st January 2024, 31 tarik January 2024 ni swkang norok khlai mana rwkhai. Tai institute level o verification wngnai abo up to 5th of February 2024. Tai district nodal o verification wngnai 15 tarik February. Tai state level o verification wngnai abo wngkha hwnkhe 28 tarik February 2024. Tai joto terms and condition rok to same no tongnai. Tai ang official website no ri rwano. Tai o je PDF no bo ang ri rwnai video ni description o. Norok thangwi nai naidi. Tini ni bagwi amswk nung si tong, jotono no hambai.